igama lami ndinguzwelethu Qhekeza Msisiwe. Ndinguzwelethu Qhekeza uma mkhobotshana ndinguzwelethu ligama lami. Abantu abadala bayibantete sebathi ndinguzweli. Ilungile naleyo igama lami ndinguzwelethu. Amen. Bazalwane ndiyafuna sijonge into. Ndizothetha izinto. Emva kwaloo nto ke ngoku ndinibonise eBhayibhileni bazithini izinto. Sizishwankathele ngesiqukumbelo. uThixo unguThixo ophilisayo. Futhi okhululayo. Amen. Uyasindisa. Uthi uJeremiya xa ethetha ndisindise Nkosi, nawusindiswa yinene. Ndiphilise nawuphiliswa yinene. So uba ndiphiliswe nguThixo ndiphiliswa yinene. Uba ndikhululwe nguThixo ndikhululeka yinene. Uthi uYesu okhululwe ngunyana womntu, umnyana kaThixo, ukhululeke inene. Kodwa ukhululwe ngumntu, inkululeko yakhe ayiphelelishanga kuba uzophinda belikhoboka nalo mntu bemkhululile. Amen. But ubukhululwe ngunyana kaThixo, umuntu lo ukhululeke inene. uThixo ke uyabakhulula abantu, uyabaphilisa. Wayezenze izinto abantu bayabotshwa zizinto namadimoni noma yabangendawo babubamba ubomi babo bangakwazi ukwenza lento umuntu bekumele uba uyayenza. Umuntu agule angakwazi ukwenza nto le bekumele uyayenza kuba egula. Angakwazi ukwenza into right kuba egula. Kodwa uThixo uyabaphilisa abantu. Unendlela uThixo aphilisa ngazo. Uphilisa ngokuba amandla wakhe afike kuwaphilisa. Indlela yakhe yenza ngayo. Yabona ndithi impiliso ayintonye but isondelene okanye intonye ukukhululeka, ukudeliver. Ezinto zombini eziyimpiliso ziyenziwa ngokuba amandla kaThixo afike kuwaphilisa. Ziyenziwa nangento yokuba waziswe inyaniso. Yes. Kukhona umzalwane ongqinde apha uthi kwathiwa kuye akagula akazokuphilisa. Waxelela uba into lebenza abe nengxaki yenhloko ebuhlungu. Uxelelwe inyaniso. Ndake ndagula kwenye indawo nabantu endihlala nabo. Kwaye kwaklinwa le ndawo sikuyo then saphila. Wafumanise uba lama-plastic alahlwe kwipaseji yethu asisuffocate ngeni moya waneleyo ujikeleze apho. Then asoze saphila. So ungaze unikwe inyaniso, unikwe ubulungu, unikwe icebo lengxaki ojongene nayo noba into yempiliso kugula. Kuthiwe buyela endlini yakho wenze kanje nakanje. Ufike ushintshe izinto nje uve uphile. Kanti bekukhona into endlini yakho ebikugulisa. Kanti uallergic kwiplant ethile ekhona eyadini yakho. Ukukhupha lamthi. Masithi la plant lamthi unepoison ba wena ongakwazi ukuyinyamezela umzimba wakho. Ulekhupha lamthi. Okanye kuthiwe kuhamba nobani. Siqale zilunge into zakho. Yebo. So umuntu uyaphiliswa nangecebo. So uthi kuyabakhulula abantu ngokuba kufika amandla akhe abakhulule kuloo power edemoni bimbambile. Ngelinye ixesha uthi kuyamkhulula umuntu ngokumazisa inyaniso. Inyaniso ke yeza ngokuba kube khona umshumayeli umfundisi okanye kube umuntu azifundele eBhayibhelini. Okanye umuntu athandaza ukuthi lo moya kathi lomtyhile inyaniso uba into ekubambayo ekwenza uba ngoyiswe yilento wena wenza into ethile nethile okanye ebonweni bakho kukhona into ethile nethile. AmaIsrayeli alwa neJeriko, sangalwe nokulwa neJeriko. Kwenzeka umangaliso wadiliza indonga zeJeriko bayiwina yabayabo. Bathi bajongana nento ekuthiwa yi-Ayi yaboyisa incinci kodwa. Ngokuba kuzwa utheni Thixo wasizisa kule nto wathandaza lo uzofumana inyaniso. Usebenza kuzosoyisa. Basathi babethwe yi-Ayi ngoba uThixo wethu uzisebenza zosibele. Ngokuba bafumana inyaniso yoba kukhona into phakathi kwenu. Kukhona isono. Isono sesikhubekisa sithintela insebenzo kaThixo. Kuthiwa kanjani uba uIsaya. Uthi sithintela insebenzo kaThixo. Ikhona ke nenye into ethintela insebenzo kaThixo. Kungakholwa. Isono ukungakholwa kusisono.
ile nto kuthiwa yi-doubt, ukuthandabuza le nto uThixo ayithethileyo, sisona ukwenza loo nto ithintela ukusebenza kukaThixo. Loo nto ke ngoku kuthiwa kukuthandabuza iyaphuma emntwini ngokuba ave inyaniso, kuba ukholo luza ngantoni? Ngokuva, nokuva udaba olungenzi lukaThixo. So uThixo uyabaphilisa abantu abakhulule esebenzisa ngoba kuze amandla wakhe kuye umuntu lo aphiliswe, ambekisana ngexesha aphiliswe. Ngexesha anikwe nje ilizwi, that is acacise inyaniso ngobomi bakhe, funeka utshintshe into ethile nethile, aphumelele, akhululeke kuloo nto bembambile, aphiliswe. Yile nto ke ngoku azothi xa ecebisa kwincwadi yeNtshumayeli chapter 5 esithi namaxesha osize endlini kaThixo yiza ungumntu olungele ukuva. UThixo angaze athethe into because kukhona le nyaniso ndifuna sivuselane ngayo namhlanje. Uncwadi kaTimoteyo uqala chapter 3 no verse 15 othi ezinto ndibhalele ukuba ndithi uba ndendadileyo okanye ndabambezeleka kwaziwe uba kumele kuthiwani na ukuhanjwa endlwini kaThixo, yona ilibandla likaThixo ophilileyo, intsika nesisekelo sayo inyaniso. So ibandla likaThixo liyintsika nesisekelo senyaniso. So inyaniso yile ke ikhululayo, yile futhi iphilisayo, ngoba unendawo yathi kwimizekelo 4 ilizwi likaThixo libubomi kwabalamkelayo, liyimpiliso enyameni yabo yonke. Yabona izwi likaThixo linamandla kanjani? Ukhona into ethethwe eNtshumayeli elizolo ndayithanda le nto lena, yasikelela kakhulu apha emphefumlweni wam. Ithi le nto lena awuzumxelela umuntu uba makathanda abantu, uzomxelela ilizwi likaThixo uba lithini, lona lizomenza abathande. Ihlalisa phantsi loo nto leyo, inamandla. Into efuneka ijonga lingenziwa masilixabise ilizwi likaThixo, masilithathe ngoba libubomi bethu. Uthi xa licebisa kwimizekeliso uthi nyana wami yithi ngabo ubulumko ungudade wethu, that is buxabise nobe sihlobo sakho ubulumko. So lelizwi likaThixo kufuneka ngoku silixabise olo hlobo sithi ngalo libubomi bethu. Sekuzobona uba kubhalwe kanjalo ngokwezandaba, libubomi bethu. So akufuneki ke ngoku sihlangane ilizwi likaThixo singaliva, sibe nesizathu songaliva, siphakamise enye into ize ime endaweni yelizwi likaThixo, siphakamise noba ubuthongo nokudinwa nezinye into funeka sizonzile xa kuphunywa apha. Kufuneka sithi ilizwi likaThixo lasihlangene licaciswe, ngoba laa ngcinga izolo inamandla. Laa ngcinga lilo elizovelisa kuthi le nto ifunwa nguThixo, lilo eliyimbewu, usebenzisa lona avelise le nto uThixo ayifunayo. Uba umuntu uthi alikholwe ilizwi likaThixo, uThixo uyasebenza kuloo mntu. Futhi lo msebenzi awenzayo usebenzayo uqalileyo uzoqhubeleka usebenza la msebenzi kude kube yilamini. Okwethu ke ngokukululamela okwakusebenza kwakhe, sivumba la mandla akhe asebenza ngaphakathi avelise isiqhamo sawo lawo mandla, le nto azothi lusebenzile lwenu sini. So ndifuna sijonge loo nto, ibandla eli lisisiseko senyaniso, liyintsika yenyaniso ibandla. So sisiza nje endlini kaThixo, eli bandla likaThixo, masize sisazi ukuba siza kwinto elisiseko senyaniso, eyintsika yenyaniso. Singayivumi loo nto leyo icorrupteke okanye ingcoliseke, ingabisakwazi ukuthi ngokungafihlisi ithethe inyaniso. So ifuna ke ngoku sibe naloo ngcinga. Xa sesiyivile yonke loo nto leyo, masicinge ngenyaniso. Sithetha inyaniso ke ngoku anini. Kwincwadi yeNtshumayeli chapter 7, chapter 7, ncwadi yeNtshumayeli le, chapter 7 unoverse 29 uthi le nto ndiyayazi ukuba uThixo umuntu wamdala wathi tye, menze waba upright, waba straight, wangabi liqhophololo, menze wathi tye, waze umntu yena wathanda ubuqili obuninzi. Sezonke ezi verses ezinyaniso ziqalewe sezivesi endithetha ngazo. Uthi lo mntu athi iNtshumayeli, le nto ndiyifumene ukuba uYehova umntu wamdala wathi tye, umntu yena wabane appetite yobuqili, ukuthanda ubuqili. Umoshakele kanjalo wemdala waba straight wabadla.
uba right umuntu agqibelele umuntu right uqale ngale uThixo ene-ID emdaleni. So uGenesis chapter 1 verse 26 uthi phana wamenza waba nobukhosi phezu kwezinto zonke, wamsikelela makaqhame ande angasweli into abe alawule nendlanzi. Sibe ngabakhonzi bakhe zonke into ezindalo kaThixo. Umjongo Yesu xa efika ufike ngulaa mntu exactly. Ufika lo Yesu esithi phosa unatha ngapha ukuphuma indlazi zimthobe indlazi zisi unobukhosi phezu kwakhe. Akazi ukuthi uzanguloba imini yonke nobusuku bonke ungaphumeli. Uyinkosi. Uyakwazi ukuthi Petro zabe ukhupha inhlanzi pha inhlanzi yokuqala efumene ukhuphe imali kuyo. Inhlanzi zizibhenkazi zakhe. Uyinkosi. Hlala imali yakhe kanjani. So uYesu ufike engulaa muntu athe tye uThixo emdaleni. Ufike engulowo muntu. Ujonga umuntu obenjani injongo kathi lo ngumuntu oqaleni. Ukhona uGenesis chapter 2 no verse 18. Apho ithi uThixo wambona umuntu. Wathi uThixo akulungile ukuba umuntu abe yedwa. Injongo kathi lo oqaleni uba uThixo yena amcingele umuntu uba yintoni efanele umuntu. Umuntu abengathi ngumntwana bomntwana yamcingela uba unoba ngoku kukhona ifiva. Mhlawumbe ulambile ngoku mhlawumbe ufuna ukulala. Inhle impilo yomntwana imnandi. Ucingelwa umama wakhe. uThixo bemdala uba makabe njalo umuntu. Angabi into enzima. Abe into athi uThixo kube nguThixo omcingela kwamuntu ufanele into. Uthi uThixo yakuqaphela uba lo muntu akana stress. Akathi ndinesithukuthezi ndindodwa. Akana kwakhe umuntu njengomntwana akadingi ade akhali uba ngiselweni. Uthi kuyamjonga. Ade akulunganga umuntu abe yedwa. Ngoku mina ngizomenzela umhlobo wakhe ofana naye. Injongo kaThixo. But umuntu yena wathanda ubuqili obuninzi wathi le nto nzoyenza ngokwami. Ndifuna lo mthi lo uzondenza ndazo kubi nokuhle ndingabe sabangumntwana. Iyentweni le nto yinto. Bendina. Akabe umuntu bemhle kanjani? Umuntu uzimoshile uthande ubuqili obuninzi. Inyaniso le engakhulula engasikhulula ezintweni. Inyaniso yakhulula ndithi. Lo muntu ngoku nawe usene stress yena ngokwakhe senoloyiko lolwakhe kodwa uqaleni befuna kazole lo muntu uthi lamcingele ufanele yintoni namhlanje ngalo mzuzu. Injongo kaThixo lo muntu uthande ubuqili obuninzi. Obuqili obuninzi ubumenzela makabe sathembela kuThixo makaphile loyikweni uyoyika lo muntu. Kuyo yonke into ayenza sesenza ngoloyiko ngoku. Akasamthembi uThixo. Kukhona ukukholwa kuThixo nokukholwa kuThixo. Kukhona ukukholwa kuYesu nokukholwa kuYesu. uYohane uthi ezi izinto ndizibhalele ukuba nihlale nikholwa ukuba uYesu unguKristu. Kukukholwa kuYesu ke bonke. Uthi nokuthi nikholwa kuye nibe nobomi obungaphakade. Ubomi obungaphakade bona uzoba nabo usoqala ukukholwa kuye. Bakhona bamkholwa uYesu. Kube khona nabakholwa kuye. Ngoku umuntu ngenxa yale liba esazi okubi nokuhle ungcolisekile ucorruptekile umuntu. Sekukhona ukuthandabuza kuye akasakwazi ukumkholwa. Akasakwazi ukukholwa kuThixo. Uyamkholwa uba uThixo ukhona kodwa akwazi ukukholwa kuye. Inzima ke ngokwempilo yomuntu. Uzophila eloyikweni. Elawulwa loloyiko kuyo yonke into esithi ningaphela. Uyikuphela. Uyika ukudelelwa umuntu. Usebenzisa yonke into engabezwa bamhloniphe. Agcina isidingo. Umuntu ke lo. Akafani kwanto noYesu. uYesu ongenalo lonke uloyiko lezo zinto. Uthi awazi nabamna benokucela ukuba athumele umkhosi wengelosi. Andihlangule. Uthi kodwa alizuyenza lokho. Akoyiki uYesu. Ungulo muntu uThixo bemdalile. Uyilanto ibi perfect okanye ibithethe. Ngoku umuntu yena uthande ubuqili obuninzi. Wangabe sathembela kuThixo. Wathembela kuye woyika ngoku. Phile loyikweni. Kwenzeke lo nto ke ngoku. So izobuyela entweni ke lona. Kulungile ukuthanda ubuqili. Kulungile na ukuthanda ukwazi
uPetro iBhayibhile ke iyakuthetha ngokwazi uba masazi. Uthi uPetro elikolweni lethu masangeze isidima, masangeze nokwazi. Nokuthanda abazalwane ukuthanda bonke. Masangeze ukwazi. Kokunye ukwazi ke bokwathetha ngakho. Yabo phela ukholo uqalela into yokuqala apha. Ololwazi ke luhambelana nolokholo. Kukhona ulwazi olutsalwa onakholo kuThixo. Thendele kulo lwazi olu. Luhlukanisiwe noThixo. Awuzuba luncedo ntweni bese sisulu samadika. Kuzokwenzeka lokho. Uzoyibona iyaconnectana nonqulo zithixo because umuntu okuweni kwakhe walawulwa sesono uthi uyafika umsindisi aqala alungise lento isisiphumo sesono lengxaki akuyo ngenxa yesono. Emva kwalonto amfundise ke ngokuba maka azama umkhulu lapha esonweni uba singaphinde sivelishe eziqhaqa zaso. Ebegula lethi qala mphilisi. Vena mfundise ke ngokuba wenza kanjani ngoba mawukhululeka lapha esonweni ukuze singaphinde sibuye sivelishe lemisebenzi yaso yokugula. Uthi ungabuye wona hlemze kwenzeke enye into embi ngaphezulu kwale. Aqaphe iqala njani? Lamhlangule namceba ukukhona nesono. Uhlangula uSirayeli kufana. Alamhlangule ngobabele bakhe. Endleleni ke ngokwenhlangu pha. Uyamxelela umnika umthetho ombonisa manje kukho into ekuthiwa sisono azibona umthetho kunesono. Funeka ngoba agcine la mthetho ukuze isono singaphinde simlawule simbuyisele ngoba mkhokho akhulule kuwo. So kwenzeka lonto. Waqapha ba la mthetho into eninzi okamthethe kakhulu ngakuthetha ngonqulo zithixo. Noqale wazi uthixo. Obubuqili buninzi bumenza umuntu abe nolwazi olukhulu lezo zinto zizithixo. Ngokuya kulusanda ulwazi lakhe lezo zinto luya luncipha ulwazi lokwazi uthixo. Lelo uIsaya azovusela kwenye indawo sithi zonke izinto ukhathazeka ngazo yazi lento bazona azingathixo zona. So funeka mhlawumbe sazi lona noba uyagula lonto ikukugula ingithixo. Ayingona phakathi uthi lo ingona phakathi. Noba kukhona ingxaki ojongene nayo yazi uba lo ngxaki ayiso simakade ayingothixo. Ukuze ube noxolo. So siyazibona ke ngokwezinto. Ziza nenkululeko. Namhlanje sifocuse kule indlela yenkululeko leyithi kukwazi inyaniso. So ngekulonde. Okay. Umuntu wathanda ukuqela kunenzane. Mazonke into ke ngokuBhayibhile ngokubhekisele kulonto. Le yokuthanda ubuqili obuninzi. Umasonke incwadi yabaseKorinte. Chapter 3. Chapter 3. Chapter 3. Massive. John verse 18. Verse 18 makade mfundi. Uthi makungabikho namnye uzikhohlisayo. Okay. Kokuqala, incwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 3. Uthi makungabikho namnye uzikhohlisayo. Ukuba umuntu uba usisilumko phakathi kwenu kweli phakade makabe sisidenge ukuze abe sisilumko. Makungabikho umuntu uzikhohlisayo. Ukuba phakathi kwenu kukhona umuntu othi ngokwendlela zehlabathi ezibaziyo ubulumko kanye ukwazi. Uba uceba ngokwendlela yehlabathi usisilumko. Lo muntu makangabe sathembela kobo bulumko. Ithetha lona lithi. Okay. Ithi uba phakathi kwenu kukhona umuntu oba yena othi yena usisilumko. Ngokwendlela yehlabathi yokubazi ubulumko, ngokwazi kwehlabathi. Uba uthi sisilumko, lo muntu lo makangabe sathembela kubo obulumko. Ngokwehlabathi ndisisilumko kandithi. Eyona nto lithi ehlabathi bubulumko bukwazi ndinayo. Uba ndijajwa ndigwetywa ngokwehlabathi ndingoyena muntu olumkileyo. Ithi kum mandingakuthembeli kobo bulumko.
ithi mandivende bese sithenge ukuze ndibe sisilumko. Ukuze kuthilwe ndibe sisilumko mandiqale ndivume mandingathembeli kobu bulumko behlabathi. Ukuze ndibe sisilumko. Umuntu wafuna uqela kunenza ndithi. Wathi lo mthi lo uyanqwenelekela ukwazi okulungileyo nokubi. Wafuna ukwazi. Samoshakala izinto. Ngoku uthi uba sobu accumulate sobufumene obulumko obunjalo ungathembeli kubo. Kuba obulumko obo bukwenza uzithembe kakhulu ezo zinto uzaziyo ngaphezulu kokuthemba uThixo. Masithi ubulumko behlabathi nokwazi kwehlabathi ukuthi icancer iyabulala. Ukuba uthe wayazi icancer isho ukuthi seyifike kwistage sokubulala. Kuyenza ukuthi icancer ibe khona emntwini iqhubeleke ikhula engayazi. Mhlawumbe ingabhaqwa ngolo xesha ingalungiseka. Kodwa xa sewufikele kuyazini ibikhona. Ukuthi seyikhule yafikela kwistage sokubulala. Sekusonta inyanga ezimbalwa. Ubulumko behlabathi. Kuzoba ngasaxelelwa ke ngokuba uThixo impiliso ubusithi kodwa lena into. Mhlawumbe besisikhubekiswa ke ngoku. Into eyenza uba ungabe samthemba uThixo ilungcolisile ukholo lakho. Ngoku kufuneka kususwe ububuxoki bonke. Uthi ukuba uba ngokobomi behlabathi usesilumko. Funeka ungathembeli kobo bulumko bunjalo. Vele sithembe. Uthi Paulos ke kule ndawo sifunda kule ncwadi sifunda kuyo. Uthi uKristu akandithumelanga ukubhaptiza. Undithume ukushumayela indaba ezilungileyo. Ngangovesi 17 lo. Nazo ndingashumayeli ngobulumko behlabathi. Ukuze umnqamlezo kaKristu ungalantshathiswa. Ndingathembeli kobulumko behlabathi. So ithi lena sesibufumene obulumko masibu lahle. Singathembeli kubo. Kuba bona busisikhubekise benza ukuthi ukuthandabuza uThixo. Umuntu ujongene nemeko ngokwalapha ehlabathini uyayazi lo meko uba isiphelo sayo siba yintoni. Ngokuba axela uba unengqaka ethile sekwazi ukuziprofeta aziba ndiyazi ke ngokuba kuzolalela into lemva kwale. Imenza lona angakusakwazi ukumthemba uThixo nayo into yakwayiva ngoThixo kwazi ukuyenza angakwazi uyikhola. So uthi busisilumko ngokwehlabathi ungasathembela kobo bulumko kunjalo. Vele besithembe ukuze ube sisilumko nyani ke ngoku. Ube sisilumko ngokukaThixo. Uba usisilumko ngokwehlabathi vele besithembe ungathembeli kobo bulumko. Ukuze ube sisilumko ngokukaThixo. Yinto le. Uba kwazange bamba namhlanje but ingcono sezinothini zakho soyibhalela ndithi. Uzambo icinga. Uyijo. Kavesi ithetha into. Ndifuna sijonge kwenye indawo. Ndifuna ukuhlalisa phansi okubululwazi. Ukuze uThixo yedwa azukiswe. Indumiso 118 inendawo ethi abantu bonke bona mababe ngamagqoki. Ukuze uThixo yedwa beyinyaniso. So zonke into bazidile abantu ezaziwayo ngokubantu makungathenjelwa kuzo. Siphakafu lesinto noba kutsho mina. Asongo verse 8 kule ncwadi sijonga kuyo. Asongo verse 8. Verse 8 no chapter 1. Unoba chapter verse 1. Ku chapter 8 verse 1. Ndithi nango verse 8. Okay. Yabona ukuthi into ngafuna uthetha yona. Usogqibela ixoki. Okay. Ku chapter 8 verse 1. Uthi ke kaloku ngeendawo zamadini enziwa kwizithixo ndithi siyazi ukuba sinokwazi sonke. Umuntu yazi bakhona emadini abingelela izithixo andithi abantu phaa kuhlaleni babingelela uzinyanya zabo. Sonke siyayazi lona ne.
Siyayazi. Okay. But asinamdla kakhulu kuloo ndawo nje namhlanje sithethe enye. Siqhubeke sifunde. Ukwazi oku kuyakukhumalisa. Ukwazi kusisikhubekiswa. Kuyakhubekisa lo. Kumenza umuntu akhukhumale. Azifundele uba ungwena abalulekileyo. Kumenza uyiswe sesona sono sisisono esikuthiwa ukukhukhumala, ipride. uDavid wabhexeza ubhadi wakuxolelwa umthelo. But kukhona isifo angazange aphilishwe kuso uSawuli esikuphakama ukukhukhumala. Basusa ukumkani kwakhe. NoUziya ukumkani wade wafa eneqhenqa nxa kuziphakamisa. Engukumkani wangena esibingeleni wabingelela. Bathi opastor abalapho bemnqanda abanomsindo waboyikisa opastor. Unkumkani into enkulu apha ekuhlaleni. Kanti opastor ke ngithe ukuthi ithi iBhayibhile ngababingeleli. Ababangeleli baye bamkhalimela abanomsindo. Bangamenzana emthethweni awubhalwanga ndawo ukuba ababingeleli bangamphanisha ukumkani. Abazi basebenza kwantoni ukumkani. But ithi iBhayibhile phakabantu waba nomsindo naye uThixo. Awungokumkani yedwa okwazi ukuba nomsindo noThixo uyakwazi. Wabethwa ngeqhenqa ukumkani. Laba futhi kule ndawo. La bikho sandele ndawo nangayifihla. Lamakha uba uThixo akakhohlwanga kuye. Wahamba ofayina noqeqa. So uthi ulwazi luyakhukhumalisa. Lumenza umuntu azibalele ngaphezulu kweyona nto ayiyo. Aze angakwazi ukubona ubuthathaka bakhe. Angazazi nokuba uyakufuna ukuncedwa. Ukutshabalala lo. Uthi inceda kula ncwadi kaYobe. Zonke izinto zokuthetha kwakhe ngelizwi nangamibono nangamaphupho uyenze uba makale bahlangule kule nto kuthiwa ipride sisoko yena. Lo muntu unepride nokukhukhumala unengxaki yengxaki. Akanelanga nje ngokuba nengxaki lo muntu. Uyingxaki lo muntu. Ukwazi ukumnceda. So uthi ke ukwazi kuyakukhumalisa. Umuntu wathanda ubuqilo obuninzi then wakhukhumala. Okay. Ke lona uthando luyakha. Kucacile uba kukhona into ebalulekileyo kakhulu. Ulwazi lona luyakhukhumalisa. But eyona nto uThixo afuna sifune yona luthando. Kuba lona uthando luyakha. Luyamakha umuntu lumenza bekulungele ukuba save abanye abantu. Ndike ndive kuthethwa ngento kuthiwa zigift zizibabalo ezikusebenza ebandleni likaThixo. Apho kubala nobushumayeli nobuprofeti nezinye izinto. Ezo zinto zizinto ezikhovethe ezithandwayo ngabantu. Kodwa zinento ezinayo uyayicacisa uyenza ingafihla kanti Paulo kule ncwadi yabaseKorinte. Uthi nifundise yona ndlela. Uthi zifuneni zona. But nifundise nanto ibalulekileyo uthando. Ezi zinto eziconnected kulo uthando. Ndaweni yokukhangela uba sinesiphi isibabalo. Funeka sikhangele uba lukhona na uthando ukuthi lona losiqhubela kuyo into efuneka siyenzile. Olu thando lukhona ngaphakathi kwethu. Luzibonakalisa ngokweso sibabalo unaso. Lo muntu nesibabalo sokufundisa. Okwakufundisa kwakhe kubonisa isibabalo sakhe esiphawu esiluthando. Luthando lumenza afuna ukufundisa. Nokuba akazazanga uba unesiphi isibabalo kodwa bunalo uthando. Sawubonakala leso sibabalo xa ngaba abo bantu bathandayo ebaseva ngokweso sibabalo anaso. So ithi ubabalo ithi uthando lona luyakha. Kodwa ulwazi lona losisikhubekisho luyakhukumalisa. Then bekhona uverse 2. Ukuba ke umuntu uba wazi into akakazi nento ngoko amelwe kukwazi ngako. Uba umuntu ucinga uba wazi into akakazi njengoko kumele azi. Uba ucinga uba uyazi awukafikeleli kwingqibelelo yokwazi. Ukuba ucinga uzijaja ngokuthi ndiyazi ungoyena muntu ungekazi. Umuntu osofikelele kwazini
uya athi andazi. Kukhona izinto ezingathi ziyindlela yokuya entweni kodwa zibe ziyinto zona. Ukuzibona ezo zinto umthandazo uyinto kodwa uyindlela yokuya emthandazweni. Uthi usiya emthandazweni ube kodwa uhamba kule ndlela kuthiwa ingumthandazo. Xa uthandaza uthandazela uba mawude uthandaze. Uthi ke xa ibeka indlela eclever kuMr. uKyabulani uthi amandla okuthandaza wafumana emthandazweni. Ndithandazela uba nje ndithandaze. Ndithi xa ndithandaza ndithi Nkosi ndifundise ukuthandaza. Ukuthandaza kwaloo nto. Sibalulekile ke izinto ngokutsho mina. Sinamandla. Okay. So umuntu ocinga uba yena uyazi lo muntu lo akakazi. Umzekelo nabantu abafikelele ekuziqondeni uba bazi. Umuntu ocinga uba yena uyazi oziveza nje kwaziyo baye bamsizele bathi ukuba kukhona umuntu ongaziyo apha endlini kulo. Ufumanise uba ngokwethetha yena aba impresa ngokwazi kwakhe bona bamthandazela uba sikhaya uba uthi lumncede afikelele ekuziqondeni uba akazi. Kuza khululeka. So ukuba umuntu ucinga uba uyazi lo mntu makazi le ndawo yena ungulo mntu angekafikeleli ekwazini. Ukuyawutyhilakalelwa zezinto uyawuthi ininzi into efuneka yaziwe ngotheni. Kodwa xa ufikele ekutheni ukwazi zona into ezifanele zaziwe ithetha ukuthi awukazi. Akafiki kustep 1. So siyayibona le nto yokwazi izofika entweni le uzoyibona. Okay. Kwincwadi yabaseKorinte lesifunda kuso chapter 14. Chapter 14 masijonge uverse 20. So verse 20. Khawufunda apha kuyo sihlele. KwabaseKorinte kweqala chapter 14 verse 20. KwabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 20. Bazalwana, musani ukuba ngabantwana engqondweni. Ebubini banizintsana. Engqondweni ke yibani ngabantu abakhulu. Ivana thiyaziphikisa ne. Bantwana ithi bazalwana. Bazalwana musani ukuba ngabantwana engqondweni. Xa nicinga zamcingiso kwabantwana. Kuvumelekile uba ngumntwana. Kodwa xa ungumuntu omdala awuvumelekanga ukuba ngumntwana. Ilungile impuku ndithi. Kuvumelekile uba yimpuku. Kodwa xa ungumuntu awuvumelekanga uba ube yimpuku. Xa ungumuntu. Kulungile ukuba uyindoda. Mama ndithi iXhosa ngoku. Angathethi lendlela sicela ukuthetha. Icala ukuthiwa umama ndinodala nje. Akuthiwa ndoda. Because besiya kwicala imfazi ngoba siyakwazi ukuthola lethe lithi ndoda. Ngomele fast. Okay. Kulungile ukuba yindoda xa uthi lokudala uba ube yindoda andithi. Ulungile indoda. Funeka kube khona amadoda ehlalela andithi. Kule ncwadi lesifunda kuyo chapter 16 athi hey ziphatheni kwamadoda. Be a man. Uthi ningabe abafasi like ziphatheni kwamadoda. Uaddress amadoda kala case. Okay. Kulungile uba indoda. Kulungile nokuba ngumfazi like a woman. Kulungile ukuba sibe nabantu abanjalo kuhlaleni. Kodwa kulunganga ukuba ngumfazi xa ngaba ubudala waba yindoda. Ayilunganga lo. Akulunganga ukuba yindoda xa ubudala waba ngumfazi. Okay. So ngoku kulungile uba ngumntwana sibe nabantwana abanothemba kele nawe uphawu lothando. But xa unomkhaba kanje uvele usebenza into zokuthembakele
ayamkelekanga loo nto illegal ichasene nomthetho isisono ile nto ngabacengayo apha bazalwane uthi bazalwane musane ukuba ngabantwana engqondweni sanicinga ngathi ningabantwana ezintweni ezinkulu ezibalulekileyo eziyisense eziyingqondo sanuvele ningabi nalwazi khulani ngoku sazine ezona nto zibalulekileyo yabacenga le ngwani uthi kodwa ebubini yibani zintsana kuvumelekile uba ngabantwana entweni embi uvele ube innocent kuba intsana kuba ungazinto ikhona into ethethe izoli powerful lona le ngikhumbula kule nceda ngoku isidima sakhe umuntu simenza uba ngathethi noba yintoni kuye so xa ngabe nginezipisa ke tight angene phastratweni bangaze ube nomdla kuye bathethe pha kuye so akafuni ukuzigugisa afuna balixhebazana ufuna beza apha kuye okay afuna ukuzigugisa okay masiphume kuloo nto sizakule engqondweni khulani ezinto ezensense khulani nibe ngabantu abadala but ezintweni ezimbi yibani zintsana yibani innocent makube kancinci kule ngcinga le uyihlekayo asibele kuyo phaa ehlabathini xa intombazane ibonakala ithu innocent kuyenzeka bangakwazi ukusondela kuyo uba ithethe lezo zinto ibonakala ingathi inobuntwana ayikadyobheki ibe ngathi makiyeko le but xa ngaba ithe yona yaziveza ukuba ndi-ready ndifuna uba ikule nto na baye babe nomdla kwe basondela andithi ayizenze nayo ibe nezaa zonto zayo ayifuni ubonakala innocent ayifuni ubonakala ngathi ngumntwana ngale ngaba ngumntwana ndiyakhumbula ke ngoku esikoleni spirit into ekhona loo nto i-attitude ekhona uyabekho umntwana wentombazana abe yi-A student laa mntwana uqhuba kakuhle esikolweni unesimilo esihle nayo yonke loo nto leyo umoya esebenzisa intanga netshomi isondele kuyo zithi hey le ntombazana le isenza sibe green sifuna ukuba yiyo asizikwazi uba le ntombazana masiyitsalize kweli cala ngabuya abantombazana lawo nabafana sengene kwaloo moya ufuna uthabazana intombazana ukugqwirha baye bathi nona mafuneka ube ne-boyfriend ikhona le nto yakho athi bathe nafuna uba kule nto bakuyo bathi no la makhona akazuza wena bakuwahlalisa phantsi uno-level 7 uqaba nami lo mntana ngokuzihlile imaksi zakhe uthobe emgangatho wabo endiphezulu kakhulu mandifikelelele uthabalele so xa ngaba ese-innocent abakwazi usondela kuyo kodwa xa ngaba ezithe abayile nto bayiyo bakwazi ukusondela kuyo so yinto leyo yinto kodwa nayo andithi into nayo le okay ithi ke ebubini bani zintsana vela nibe innocent ningazinto nibe nje kwa-Adam u-Adam wayengazinto embi enhle futhi ongayazi wayecingelwa nguThixo ngathi ngumntwana uneno yabona u-innocent kanjani uneno nangenambukela ukuthekela nisesanisi uneno kuthi mahambe okwethusa umuntu yena ufika aqala axelela kuthi masokwethusa wa yo ineno wenza babe semntwana nena wenza kanti xa usethusa umuntu awuqala umxelele yabona u-innocent kanjani uneno ungumntwana okay uthi endweni ezimbi sanokwazi ithethe into ke le Bible elevesi yakhumbula nto ayisheshwa Mr. Wile ecaphula kumama Mahlaba
esithi abantwana babona bengathi be-innocent ngokujonga iminyaka yabo kanti badiphe kwazini into bengamelanga bazazi. So ebubini ibani msulwa, ibani innocent, ibani izintsana engazazi. Ale nto ithetha kumntu wonke ke le, ithethi bantwana. Buninzi ububi obukhona. Ithi nina ke ngoku sanukufumana ulwazi olukhulu lezo zinto. Yonke appetite yethu ukunqwenela ukuzazi ezo zinto ezo iyarejected. Ibani msulwa. Ibani nyulu. Yena nto banyulu. Pure ngathi sisipili. Isipili asazi enye into. Sisipili qha. Clear. So veza lo muntu luphambi kwaso qha. Simveza futhi eyilento ayiyo namhlanje. Asimvezi eyilento wayiyo izolo. So sihlambulukile sinyulu. Asithi hayi wena izolo kungabekhaphanga. Simveza ilento ayiyo namhlanje. So ithi ke ngoku ezintweni ezimbi funeka nivele ningazinto nina ningabe msulwa. Funeka nazi bani uthi uchapter 2 kule ncwadi. Uthi ekuzeni kwami kuzonishumayezela. Ndakhetha ukungazinto phakathi kwenu ingenguye uKristu. Naye ndimazi ebethelwe emnqamlezo. Eqhubeka kuvesela ezilandelayo esithi ukuze ukholo lwenu lungabi sebucikweni babantu kodwa lube semandleni kaThixo. Nikholwe kuThixo, nikholwe emandleni kaThixo owavusa uYesu kwabafileyo. So ndakhetha ukwazi uKristu naye ndimazi ebethelwe emnqamlezweni ukuze nikholwe kuThixo owamvusa kwabafileyo. Nisazi uba kwalamandla kwincwadi kumaHebrew chapter 8 lamandla kaThixo avuse uYesu Kristu kwabafileyo Moya Ngcwele asebenza ngaphakathi kuno eyinika ukuphila kwanemizimba yenu. So nanalo njongo akwabe izinto bezikhulula abantu kwingqiqo engekho right. Ndakhetha ukungazinto ndaba msulwa ndaba innocent ndaba ngumntwana. Ndazi only uKristu naye ndimazi ebethelelwe emnqamlezweni ukuze nina ningakholwa kubo bonke ubuciko babantu kodwa nikholwe emandleni kaThixo owavusa uYesu Kristu kwabafileyo. Ngoba ithi ukuchallenge kubethe ngenixesha uthi lo Thixo lona wavusa uYesu kwabafileyo sefile for 3 akazukwedlula ukuphilisa umuntu ongekafi ogulayo. Ukholwe emandleni kaThixo. I-powerful lento noba kutsho. Masijonge enye into. Lena ke ivesi sayijonga kwi-translations zoyi-2 zethu. Kayifunda phaa kuwe sisihlele kuba seRoma chapter 16. Chapter 16, funda verse 19. Roma chapter 16 verse 19. Kuba ukululama kwenu kuye kwafika kubo bonke. Kuba ukululama kwenu kuye kwafika kubo bonke. Ndiyavuya ngoko ngani. Ndingake ningaba ngabalumkileyo okunene okulungileyo kodwa nibe ngabangenakubuqhinga kokubi. Okay. Kakayijonge nakwenye translation. Kwenye iBhayibhile ethetha isiXhosa nayo. Bonke bavile ngokumlulamela kwenu uKristu. Into ke leyo endivuyisayo ngani. Ndingake ndingaba zizilumko okunene kokulungileyo kodwa ningabizizo okubi. Yes.
Ngumnqweno wam lo. Kumele nincinga ke ngoku. Ibalulekile nayo into ayihlalisa phansi izezi ungazothi amen kuso. Yabo. Uthi lo mntu ngumnqweno wakhe, ke mandibuyele kule ngcinga. Xa ufunda iBhayibhile, uyifunda, studisha uyifunda, uya ufumane inhliziyo yalo muntu bebhala, ube nayo phaa kuwe, ucinge uve ngale ndlela avanga abesiva ngayo. Why kusenzeka loo nto? Lo moya ebenawo ngelo xesha bebhala uya ubeka kuwe uze enhliziyweni xa ufunda le nto, usela la mazwi. uYohane chapter 1 unendawo athi ezinto sinibhalele ukuze nibe nobudlelwane nathi. Obethu ubudlelwane bunjani? Bunoyise bunonyana nomoya oyingcwele. Uthi ezinto ndizibhalele ukuze uvuyo lwenu luzaliseke. Sibhalele ukuze nibe noluvuyo sinalo nathi. Xa nithe nayiva le nto noba nethemba sinalo, then nibe nalo noluvuyo sinalo ngenxa lithemba. Kucaca uba bathe abantu bayiva le nto ithethwa ngabo babushumayeli, bazoba nalo moya unabo babushumayeli, because ngokuba nelithemba kuye uThixo, uThixo uthulela moya wakhe kuwe. So xa ufunda into ebhaliweyo apha eBhayibhileni, uba nalo moya wayenawo lo mshumayeli ngelo xesha bebhala. For example, uJeremiah umfunda, uba nalo moya uJeremiah wayenawo. Xa ngaba engqondweni yakho ucinga ngesizini okanye ngexesha wayekulo, izinto ngendlela ezasenzeka ngayo izinto, yena kodwa abe njena thina abhale izinto. Anazi noba iqala kube kuyimagine ukuyicinga, kodwa uzibona ucinga njengaye, ube nalaa nto wanayo, ugcwaliswa lo moya wayenayo. Yile nto ngoku umntu nje ophantsi abe njengam kanje avela abe ngathi ngumprofethi ngamanye amaxesha, kuba usuke afunda into ebhalwe ngumprofethi. Avela abe ngathi ngumprofethi kwanaye, usulelwe kubuprofethi. Yes. Xa ufunda into ebhalwe nguPawulos, uzive unjengayo nengcinga efana yakhe. Ufuna izindawo ezibhalwe nguYohane ezithethwa nguYesu, uve benengcinga ngake Yesu, ingqiqo yakhe indlela yakhe ukuzibona. So ezinto ziyesulela. Yabona ke lo nyaniso le inyaniso nakwezinto ezimbi. Okay, masigqibezele le ndawo. Xa mamele ufunda iBhayibhile kanje, umoya walam nje besithi iBhayibhile imphefumlelo kaThixo, wena umoya kaThixo uzabhala izinto ezibhalwe. Sasingafisuki kwindlela akhuliswe ngayo. Zasukela kumoya oyingcwele. Ugcwaliswa ngulaa moya nawe ngexesha uzifundayo. Ngala xesha uqeqe nje ngayo uthi ndiyandasela uba kutheni senza kanje, ndiyandasela uba kutheni uThixo kufuneka bagwebeni. Unalaa moya nawe, lo moya kaThixo, uzibona izinto njengoThixo. Noba somamela umshumayeli, ukuba naye umshumayeli uthetha naye ngomoya kaThixo, engathethi ngokwezikhubekiso ahlangene nazo, ziyiminqa le nto, ziyithintele uba mayingathetheki ngale ndlela ithethwa ngayo, ziyithintele. Nawe uya ufumane lo moya umthethisa ezi ube lapha kuwe, ugcwaliswe ngomoya unje kalula apha eBhayibhileni. Xa ithetha laa mntu ukwamkela umoya ophembelela le nto ayithethayo, uba naloo moya nawe. Yiyo le nto kuya kubekho inkululeko. Masithi ke ngoku uyithetha naye ngomnye umoya, le nto kuthiwa ngumvacito moya. Xa ithetha ngaloo moya wamkela naloo moya, loo moya ayithetha ngayo aphembelelwa ngoku uzayithetha, wamkela wona njengoba ummamele. Uba uthi uyamkele phofu le nto ayithethayo ngaphandle kuyivale intliziyo yakho, wamkela kwanaloo moya. Uphume unalaa moya, ucinga ngokufana nalaa moya, uwenze nokwenza ngokufana, uqhutywa ngulaa moya, ukuphozisa, ukubambile, uziqalekise uba umoya ombi, uba umoya kaThixo uzisikeleyo. Kwenzeka loo nto. Ubuyimamele irecording, lo moya benawo lo mntu ushumayelayo, uthulele ngapha kuwe. Kwenzeka loo nto.
kwenzeka inkululeko. Ndithi ke lelo inyaniso nakwizinto zobubi. Wathatha umuntu phaa ekuhlaleni masithi ibukela i-TV ethile yasekuhlaleni enempembelelo nefuthe likaSathane kwayi-production yakhona lo muntu beyenza beyibhala weyenza lo nkqubo nomoya kaSathane. Xa uyibukele laa lithethwa ngulaa nto laa lidlalwa phaa imphathe okanye ibeka laa moya ngaphakathi emoyeni wakho, laa moya walaa nto uphuma phaa unalaa moya walaa nto. Uzibona izinto ngokuzibona njengalaa mntu nendlela ovakalelwa ngayo uvakalelwa njengalaa mntu. Uba begcwaliswe ngumsindo nolunya nazonke ezingalunganga gcwalishwa zezo zinto. Uba kukhona i-violence inkohlakalo ebomini bakhe nawugcwalishwa yiloo nto uzive usindeka. Mhlawumbi iisophizi zazidizayinelwe zazisakhelwe ekuqaleni ukuba zonwabisa abantu zibafundise nokubafundisa into zasekuhlaleni bayi-understand iculture abakuyo nexesha abakulo. Bakhuthaza zazinale njongo mhlawumbi ekuqaleni qha wazikhoraptha uSathane. Ngoku injongo yazo sekuba ziphokozele lo moya kaSathane ezifemilini emakhayeni baphuma abantu begcwaliswe ngumoya. Izisa umoya we-depression nomoya wokuvila, umoya wokubukela. Uhlala une-ideas ungazi neyi-one ungasukumi wakuyenza. Izele kuzobulala abantu. That is babe kungabikho umsebenzi wabo bangabi into yanto. uSathane ke lo. So zizele lo. So nantoni na eyi-communication ezayo iyasonakalisa isimilo uba imbi efuthe lo moya ombi. So kwenzeka loo nto masibele kule ngcinga beyithetha uthi ndinganqani kanjani kakafika apha kuwe mamndlela le ndawo ithi ningaba zizilumko okunene okulungileyo kodwa ningabi zizo ngokubi. Uthi ngumnqweno wam into esentizweni ndihlala kube njalo. Kutheni lo mntu enalo mnqweno wethi akungumnqweno wakhe engumntu lo, ngumnqweno kaThixo. NguThixo lo unga aba bantu bangabazi izilumko inene kokulungileyo kodwa bangazinto bangabi njalo kwizinto ezingendawo. Unqwenela uba babe njalo, unqwenela uba babe ngcwele. Unentliziyo kaThixo laa mntu uthethayo. So xa ufunde izinto azithethayo nawe uba nalaa ntliziyo anayo, uba nentliziyo kaThixo ube nento ethi nam ndingaba msulwa ndingabi nalwazi kwezinto ezimbi kodwa ndibe sisilumko kwezona zinto zilungileyo. Eqaphela uba siyayibona injongo kaThixo kwezi zinto. Masifike entweni kodwa uThixo ungasingaba innocent waye singazinto kwizinto zobubi. Singedlula abantu ngokwazi izinto ezimbi. Sigcwaliswe kukwazi izinto ezimbi. Laa nto athi esidimeni senu yangezana ulwazi uthetha ukwazi okulungileyo. Uthi ungakuvumelekanga ukuba uqhubeleke uba ngumntwana. Uthi khula yazi. Uthi kwenye indawo andifuni uthi ningabi ngabangalumkileyo bani ngabalumkileyo kwincwadi yabaseEfeso. Uthi bani ngabalumkileyo nikwazi uthanda kukaThixo. Kumele niyazi intando kaThixo, niyazi intando kaThixo yeli xesha langoku. Ntoni intando kaThixo ngoku ebomini bam? Ntoni intando kaThixo ngobomi bam sebubonke ke ngoku? Ntoni intando kaThixo yam ngobomi bam namhlanje? Ngeli xesha enyakeni, ngeli xesha evekini. Ntoni intando kaThixo? So ufuna sibe nolo lwazi lenjalo uthini. Loo nto leyo izisa inkululeko. Kukho indawo ekathethwa apha ayisithi uMr William akayompompo yalaa mntu uzomane sithi ndithe amandla okanye ndiphelwa amandla wambeka isandla phuma. Ingazibe umdlalo mhlawumbi ingancedi into loo nto isijikele sendalo ngoba ithetha indawo yokusesiletha emva kokuba sheshe iphupha esithi kungenzeka izinto ezenziwa ngabantu zidileyo okanye zilibazise umsebenzi kaThixo kuqhutyeleko kuwa-athendwa iingxaki zabo. Uthe Mr. Izolo injongo kaThixo ayikho ukuba simandelwe nje ukuba sihlangene sisindishelwe ukuba masemsokwenza into khona ubomi uThixo afuna sibuphile. So funeka siyazi le ntando kaThixo because
ungaze woyiswe yiloo nto koyisayo mhlawumbi ugule ucinga uba wena into endifunayo kuba mandimane ndibekwa isandla ndivuseleleke emandleni. Kanti akuyonto kaThixo ngawe lo. Intando kaThixo kuba wena mawuhlale uvuya ngamaxesha onke. Kuba inkosi iyeza. Intando kaThixo ngawe iloo nto. Iyo le nto ngoku ndaweni yokuba uthi ulindele loo nto wena bakwazi ukubeka izandla. Umshumayeli athi into endizoyenza kwenziwazi siyaniswa. Ukuze ubuyele endlini yakho hambe uyokoyisa. Ungabi sadinga kumane ubekwa isandla, uphinde ubekwa isandla. Ndifuna ubuyele endlini yakho hambe uyokoyisa yonke into esendlini yakho ebumosha ubomi bakho. So kunika ke ngoyile athi uzotsho kanjani umshumayeli umfundisi. Athi zokunika amacebo uba mahambe uyokuphila kanjani ukuze woyise. Ungabi i-consumer isidle. Into yazi uba ndizile mandizile kuzofumana amandla. Ndihambe ndiwa-waste ndiphinde ndiwafumana. Ndiwa-waste. Mawube into ethi ndizele nami ukuze uba luncedo, zoba intsikelelo kule nto. Ndifuna ukwazi intando kaThixo namba ufuna ndibe yintoni na kwaba bantu ebomini baba bantu. So sayibona loo ndawo. Nantsi ke ingcinga ebendingenda nayo. Inyaniso nayo. Sesibuyele phaa emakhayeni sisezindaweni esihlala kuzo. Masihlale sikulungele ukuba seva abantu simzukise uThixo phambi kwabo. Abantu bazophambukela ezindlini zethu. Mabafumane isiqhamo. Mabafumane ukwazi uThixo nentando kaThixo ngabo. Le nto lena ndiyikhumbula ndiphaa emajolweni ndincinci ndingasinzwanga. Tantana usebenzisana naye uTolo becawa kwabo. So sasike ndisebenzisana naye phaa ekhaya sibambisane ngaloo nto siyenze sobayi-2. Siphinde sihambe sibambisana ngekuphaa kwabo siyenze sobayi-2. Ndikhumbula sasithi sihleli endlini mhlawumbi naye sesigqibele lo msebenzi besiwenza sihleli. Kuve kufika ixesha lomthandazo sinzibecawa abantu bakwabo. Basuke kulaa ndlu kodwa zethu bakuzo. Bangasibizi baze kule sikuyo. Abafuna ukusi-inconvenience, abafuna ukusiphazamisa. Bayasithanda. Beze kule ndlu sikuyo. Bathi masithandazeni, mayimele ncoko masithandazeni. So sasiyathandaza ke phaa. Ngoku xa sendini ngoku ndisendisazinyaniso ndithi kukhona into kaFamba bayenzi baba beyicekisiwe. Kwakumane uba abanelanga nje ukuthi masithandaze bathi emntwini ongeni ungumondi. Bathi makathandaze kuthini. Abe uThixo elindele kulo muntu uba umntanazi wakhe mawuthi ndingumondi, ndidinga uncedo losindiso. Alumntu asewathandaza njengabo kuba engazazi uba ungumoni. Kwafana uba ndisheshela ilizwi. Qho xa bethe bathi masihlangane, bathi ke masifune indawo ethile ngosindiso. Uba ndiqhubeleke ndisiya endlini yabo, ndide ndifele kuyazi inyaniso, ndide ndisindiswe, ndithandaze into ebhadlileyo ukuthi. Ndithi ke ngoku masisebenzise lonke ilithuba esilifumanayo sibazise inyaniso. Sibe ngabashumayeli kuyo yonke indawo esiphila kuyo, loo ndawo sikuyo. Kule nto yam ndithanda ukufika elentweni. Ndifike khona abantu abahleli phantsi abalindileyo, ndibaxelela icebo ngoba. Noba kusekliniki, ndifika kuqala, ndixelela icebo. So ifuna sisebenzise lonke ithuba esilifumanayo. Phambukele endlini yakho ngesizathu esithile. Uba uthe wafumana nje imizuzu embalwa uhlala, incoko yakho ufumanele ukutyala ilizwi likaThixo limbewu ebomini bakho. Aphume nalo liqhubeleke uThixo elisebenza likhula livelisa ukukholwa kuThixo. So ifuna sibe abantu abatyala yezi imini yokuvuna. Imini yokuvuna mhlawumbi izokumisa intente kulaa nto. Babe sithi sibabona abazali uba bayenza kanjani, bayityalele kumntu uba ukhona uThixo futhi ulungile. Intente ngoku naseyovuna yona. Sesityalile ngendlela esiphila ngayo. Umuntu phambukele endlini yakho uyofuna loo nto azoyifuna, mhlawumbi angaze alibaziseke imizuzu embalwa. Fumana ithuba lokufaka encokweni yakho naye inyaniso. Yes. Ngoku ndisintshwele ke ndivakatshele emzini, ndivakatshele loo nto ndiyivakasheleyo. Bantu uba ndiye ndabona uba ndiye ndalibaziseka ngelithi masithandaze. Ndiyazi uba umntana azonyanzelekanga uba ube yi-30 minutes. Wenze ube yi-3 minutes ngexesha. Thandaze xa siphinde siphume siyam. Ndizalwa. So noba bathi baphambukele endlini yethu, ungaze athi ethetha yena beswekile, uzithi masithandaze. So kukutyala oko, angangaguquli ngoba so kukutyala, but intene xa seyifikile izawufika seyivuna yona. Ukuyibona le kuthi kuyashunyala intene abantu baninzi kanje, kuyashumayela umfundisi, uyabila nokubila abe busy. Abe sithi abantu abahleli phaa phansi
mabazinze bazigqibe into zabo manje abanjokwenza nje okwamkela uYesu. Suke phaa ekhaya mhlawumbe ukuba uThixo ulungile babona kulaa mzalwane sokwamkela uYesu apha. Mabazenze zonke ii-proceedings zabo seyithethile ukuthi lokum sokwamkela uYesu. So ifuna ngisihambe siyotyala intente ngexesha layo ifike yona ivune. Ibe ngumnatho omkhulu. Ifike ivune. Bambise ezo ndlela ezininzi size nazo phambili. So masihambe siyophila ngaloo ndlela. Abantu bayenze bomini bethu bayangena ezindlini zethu mabafumane into. Ukhona ufanele bangena. Ngambona efika phaa. Ndibukela TV kuba xa ngaba ndi-free ndibukela TV ikhompyutha. Utsala ungenile kulaa mnyango wadlula nakulo jikela wangena wafika kum. Ubonakala engathi adlula nahlala phansi. Hlala phantsi esitulweni sibukela TV. Manje ngicobana ngibuza impilo. Ndifuna ngathi ufuna ntoni? Ufuna bani? No, umzalwane ozo. Uthi ndizofuna ubhuti kuthiwa wonke. Ufuna imali kuye. Andimasikalo. Nini ngumsistema basho lo. Uthi uthe uhlala akahlala lo. Uthi uthe uhlala. So ndabona uba andimazi nabo uhlala phi but kuba ke ndingafuna ukukhaneka. Ndandiphethe intwana yam user. Ndibeka phansi into yam ndathi ndizokulandela yakho enze uba kungamkelwana. So ndithanda uba loo ngcinga ibe into efika kuthi. Senzo singavumi ukuba bhizi ngohlobo loba singazi. Aphume umuntu siyifumanele ethi uba yho ebechanekile umntu esole sibasho Mr. Will. Kukuba bhizi izinto ezithile. Singathi ebeke lapha nje imizuzu embalwa ngomazi kusuka. Kukhona lo mentality ezilalini yokulo lo ndlela yokucinga ezilalini ithi xa ubona umuntu efika endlini yakho awuthi umuntu walapha ebumelwaneni. Ubani into kungenza kusuka elalini ekude usazowokha lo muntu kwenza bakudala ephumile endlini yakhe mhlawumbe waphuma ekuseni nje base kungufongo uvulunike something umnike into. Zonke ezo zinto zokutyala imbewu. Ukutyala imbewu kuba kusekhona okulungileyo apha ekuhlaleni. uThixo usekhona emhlabeni usenza izinto. Usafuna ukunceda abantu. So ningakebazalwane singakejonge ezi zinto. Sihlale sizithi ngebandla likaThixo isiseko senyaniso. Singaze sicinge uba ilizwi likaThixo into yokuthi namhlanje ndidikiwe ndizindozela ndifuna nokuhamba. Masithi ngalo libubomi. Uthi ke kumizekeliso masithi ngobulungu ungudade wethu. Masibuthande. Uba kukhona into ongasizwanga. Uba kukhona umuntu ofuna ukuba semsithweni esidlweni somsitho wemvana lo muntu lo ufuna ukuba asindiswe amazi uThixo amkhonze kuba akukho nami umuntu omaziyo unyana uYesu Kristu waziwa nguThixo kuphela uyise. Akukho nami umuntu omaziyo uThixo uyise kaYesu. Waziwa nguYesu kuphela unyana wakhe. Azwe nangulo athe watyhilelwa nguYesu. Lo athe uYesu wathanda ukumtyhilela. uYesu ke makakholiswe ukuba makawutyhilele. Uthi into yakhe lula kukuba ukholwe kuye uthanda nabazalwane. Biza loo nto kuwe. Lo muntu lo makaze ngaphambili amkele uYesu. uThixo aqale kuye umsebenzi olungileyo wokutshintsha yonke imeko ebekuyo emhlaziyo embuyisela kule njongo benayo ngokudala kwakhe. Lekuba umuntu anganawulala uloyiko lokungabi namali ingomso. Angaxhaleli belingomso. Kodwa abe ngumuntu okhululekileyo oxolileyo. Esithi ndifuna ukwazi into enye kuba ithini na intando kaThixo. Ukuze uThixo yena azikhathaze ngalo mntu. Athi lo muntu akumlungelanga uba makabe kule ndawo. Ubomi bomntu busebukhokelwa nguThixo ngokwakhe. Umuntu njalo uzoza ngaphandle. Bazalwane bathandaze naye. uThixo aqale umsebenzi kuye amphilise. Amen.